tetep awur-awur plok. Nenekku nginceng teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Yummy. 皮也可以吃啊。可以啊。 铁锹是什么？你知道吧？我不知道。啊？铁锹是什么？铁锹就是很多东西可以吃。铁锹。这萝卜。嗯，也是萝卜。白萝卜。白萝卜。嗯。煮过的吗？嗯。哦。那白萝卜也挺酷酷的。嗯。嗯？不会。 有点苦苦的，白萝卜，会吗？难怪汤有一点苦苦的。对，白萝卜本来是这样的。我以为是红枣苦苦的。不是白萝卜，苦苦的。那汤呢，有点苦苦的。 Goreng tempe. Sambel lagi. Ini garamnya kena air. Sambelnya simple, cuma cabe, garam, micin, sama terasi. Gak usah kasih gula, biar pedesnya mantul. Menggelap. Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu Maneo karo aku Nia Amri Vlog. Bagaimana kabarnya teman-teman di rumah semua? Mudah-mudahan teman-teman di rumah semua selalu dalam keadaan sehat, lancar rezekinya, lancar segala urusannya, dan semoga selalu diberi kebahagiaan. Amin, amin ya robbal alamin. Nah, di videoku kali ini saya mau mukbang lagi ya teman-teman ya. Hari ini mukbangnya dengan menu yang pedes-pedes, sambal penyet tempe ya teman-teman ya. Menu sederhana tapi rasanya luar biasa, nikmatnya mantap. Nih, menggoda selera, menggelegar, menakutkan ya. Terus di sini ada lalapannya. Ada mentimun sama lobak putih ya, yang tak kukus ya, teman-teman. Ini mentimunnya ya. Terus di sini nasi putihnya. Nah, sebelum makan jangan lupa berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin amin ya rabbal alamin.
Mari makan teman-teman di rumah semuanya yang belum makan. Bareng-bareng makan biar tambah enak. Wow, menunya sederhana tapi rasanya luar biasa nikmatnya. Nenek pulang atau nah, kesini dia. Nenek kesini. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, awur-awur, plok. Nenek nginceng teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Yummy. 皮也可以吃啊。 可以啊。 铁锹是什么你知道吧？ 我不知道。 啊？ 铁锹是什么？ 铁锹就是 很多东西可以吃，这炒。这萝卜。嗯，也是萝卜。白萝卜。白萝卜。嗯。煮过的吗？嗯。哦。那白萝卜有点苦苦的。嗯。嗯。不会。有点苦苦的。白萝卜。嗯。会吗？嗯。 难怪那汤有一点苦苦的。嗯，那个汤有一点苦苦的。对，白萝卜本来是这样的。我以为是红枣苦苦的。不是白萝卜有点苦苦的。嗯，那汤呢有点苦苦的。我以为是那个。嗯。萝卜汤。这个是这样子，萝卜很嫩。嗯。是萝卜很好啊，那个是那个退火的。退火。那个吃的那碗啊，我呢中午吃那么多，晚上真的不用吃了。对啊。蔬菜也有了，横菜也有了，这样难怪身体那么好。嗯。自己保养自己的身体。就这样子就好了。你那个运动很好，中午运动。运动。嗯，中午运动。 Dulu lobak putih saya enggak suka ya. Tapi sekarang telah tahu rasanya enak. Mantap. Bisa. Nenek mainan. Thank you.
白太太啊，白太太，白太太，嗯。还不是给你，再给我。哦，